Vaiphei tongsu. La nam choisangin, la nam choisangin. Nitah thusoh ngai ho jouse, nitah pha, tuni tarik 3 February kum 2025 nikho in nitah thusoh ala ngai khom kit diu. Tuni police te apat thu kihet dan, Songpi Chinkon panga nikhat thua sum dotnopna jeh a mi nga puimangin aum hi ti thu hetin aum kit hi. Chinkon pang Thanmol kinga January tarik 31 kum 2025 nitah lam dak 5 PM velin Lalboi le Chandan kiti puimangin aumun, amau tegel hi jusan IMLF juk a business bol sek hi danin akigen kit hi. Police ten thil umdan suijuina anei un, mi ni kimante hukdona ding dan lampi holin pan ala jing ui. Songpi kho le melhetlou ten driver mi thum apuimang un, ji mi thum apuimang teu chu hukdoh in aum thei hi. Tunin NHIDCL ten Singngat khosung lampi bolna asunjom kit tau hi. Ahinla lampi hi alet ding banga len jou lou, road right of way chan bol gu lou un, lampi lui sanga neocha len jo maimai in abol un, ji tigul a thil bol ding thotho chu bol da in mun neite sukbui lou chu hoijo dan ahi. Thu akihet danin in mun neite compensate pek anop lou jeh u in mun sukha lou hi danin le akigen hi. Leimakhong Army camp lam pel lam, Khunkhu Milong khu sak lam in apolte Biren Singh Tiger ho gamvak gu ahiu em, bang hi gu ahiu em vang hetchen ahipon, gari len thum dim jen in achung ui ti thu hetin aumin, jijeh chun ku tobang ji lampi ho dingte chun chingthei tah cha che dingin hetsahna ahung kibol hi. Arambai Tenggol AT le Chin National Army CNA te hung kipatdoh dan. Arambai Tenggol AT hi 2020 kum a khan cultural organization golin ala umun, ji jo nung chun Sukha Sanam le Tam Radical Group te ala phudoh kit ui. Tulai taka CNA kiti nidanga CNF, Chin National Front Armed Wing kiti ala hin, kum 1988 a khan Chin nam sepai hi dinga Chin mipi in ala phudoh ala hi. Arambai Tenggol ten Manipur politics a athilbol ho January kum 2024 tarik 24 a khan assembly ala nei un, jina chun Member of Parliament pani te chu Kangla Fort a Imphal mun in ala kimupi un, Arambai Tenggol te thiltup te ni 15 sung ngeiya bol jou ngei dinga thupekna abol hi. Thu kigen bena chun Manipur Chief Minister Biren Singh le political aiho a adangte chu Arambai Tenggol te thupek gulgul a toi dingin hetsahna anei hi. CNA ten Chin State control bol dinga phatsah dan Chin National Army CNA chun State Administration Council SAC le National Unity Government NUG te kinga Chin State a thuneina chang dinga thuthot bol. SAC in jona achang ahi chun Chin State CNA ten vaihom thei ding ahi dan thu hetin aum hi. SAC in agen bena chun CNA in Chin State a vaihom theina dinga nasatah a pan kila ding ahi tin le ala gen kit bok hi. CNF puitu DR Suikhar chun SAC te toh kichamna bolgu in pan ala jing hi. CNA hin Chin State a political le military force hoitah cha malakna cheto jom jel hi dingin akigen hi. Nitah thusoh ngai ho jouse la bonchauvin umnom le mangpha.